Croeso i wasanaeth bore Sul y Pasg, Eglwys Dewi Sant. Mae'n Sul y Pasg wahanol iawn i ni eleni. Ni allwn fynd i ddathlu'r diwrnod hwn gydag aelodau o'n teuluoedd. Ni allwn chwaith ddod ynghyd fel teulu'r ffydd i ddathlu gyda'n gilydd i chelwyl yr eglwys, i ddathlu mawr weithred Duw yn cyfodi Iesu Grist o'r bedd yn fyw. Wedi dioddefaint am marwolaeth Iesu Grist ar groes, ymlwybrwn heddiw i'r bedd a'i ddarganfod yn wag. Dathlwn heddiw fuddugoliaeth, cariad, maddeuant y bywyd dros gasineb, pechod a marwolaeth. Y wawr a ddaeth ar fore'r trydydd dydd a'r bywyd newydd a ffrwydrodd o'r bedd yn atgyfodiad Iesu Grist. Ac efallai, mae rhan ohonom sy'n teimlo dan yr amgylchiadau presennol beth sydd i ddathlu heddiw. Efallai teimlwn ni ddylwn ddathlu heddiw, neu os dathlu yn dywel bach, heb ymgan yr un halleluia. Ond na, gwaethaf yr amgylchiadau, ac oherwydd yr amgylchiadau presennol, bloeddion uwch y dylwn ein halleluiau heddiw, yn gadarn ac yn feiddgar, yn llawn gobaith a ffydd, oherwydd y mae Iesu Grist wedi gorffygu, ac y mae Sul y Pasg yn ein dysgu ni, nid y groes, nid marwolaeth, nid y bedd sy'n cael y gair olaf, ond bywyd, y bywyd rhagwyddol sy'n eiddo i ni trwy farwolaeth ac atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Yn wyneb pob cyfyngder, yn wyneb pob ansicrwydd, yn wyneb pob anhawster, yn wyneb y bedd ei hun, bloedd y Cristion yw, cyfododd Crist, cyfododd yn wir, Alleluia. Crist ein Pasg ni a berthwyd drosom ni, am hynny cadw'n wyl, Halleluia.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y beiar tangnefedd, i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di, ben di, ffiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw freni nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trigar hawr ddim, trigar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Colect ar gyfer Sul y Pasg.
Gweddiwn. O llalluog Dduw, a orchfygais dangau trwy dy unig anedig fab Iesu Grist, ac agor i ni borth y bywyd rhagwyddol, cynydda a chyfnerthau'n ffydd, fel y bwy ni ei adnabod ef a grym ei atgyfodiad, a byw byth i thogoniant di, trwy'r un Iesu Grist ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, byth yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 12. Yn y dydd hwnnw fe ddywedi, molaf di o arglwydd, i ti ddigio wrthyf, trodd dy lyd, a rhoist gysur i ni. Wele, Duw yw fy iachawdwriaeth, rwy'n hyderus ac nid ofnaf, canis yr arglwydd Dduw yw fy nerth am can, ac ef yw fy iachawdwr. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachawdwriaeth. Yn y dydd hwnnw fe ddywedi, molwch yr arglwydd, galwch ar ei enw, hysbyswch ei weithredoedd ymhlith y cenhedloedd, cyhoeddwch fod ei enw'n o'r uchaf. Canwch salmau i'r arglwydd, canis enillodd fuddugoliaeth. Hysbysar hyn yn yr holl dir. Bloeddia, llefan llawen, ti sy'n preswylio yn Seion. Canis y mae Sanct Israel yn fawr yn eich plith. Crist ein Pasg a berthwyd drosom ni, am hynny cadw'n wyl, nid a hen lefain nac a lefain malais a drigioni, ond a bara croew purdeb a gwirionedd. Nid yw Crist wedi ei gorfodi oddi wrth y meirw yn marw mwyach, nid yw marwolaeth yn arglwyddiaethu arno mwyach. Canis fel y bu farw unwaith i bechod, ac fel y mae'n byw y mai i Dduw. Felly chwythau hefyd, gyfrifwch eich hunain yn feirw i bechod, eithir yn fyw i Dduw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw, ac a wnaed yn flaenffrwyth y rhai a hunodd, canis gan fod marwolaeth trwy ddyn hefyd y mae atgyfodiad y meirw. O blegyd megis yn adda mae pawb yn meirw, felly hefyd yng Nghrist y byw heir pawb. Darlleniad o lythyr cyntaf Pedr. Y bennod gyntaf gan ddechrau yn y 3 adnod. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. I etifeddiaeth na ellir na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Chwi sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw, hyd nes y daw iachawdwriaeth. Yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn wyneb hyn, yr ydych yn gorfoleddu, eich bod feddichon, newydd brofi blinder dros dro, dan amrywiol brofedigaethau. Y mae hyn wedi digwydd mwyn i ddilysrwydd eich ffydd chwi, sy'n fwy gwerthfawr na'r aur sy'n darfod, ac mae hwnnw'n cael ei brofi trwy dan, gael ei amlygu, mawl ac ogoniant, ac anrhydedd yn nydd datguddio Iesu Grist. Yr ydych yn ei garu ef, na welsoch mohono, ac am eich bod yn awr yn credu ynddo heb ei weld, yr ydych yn gorfoleddu a llawenydd anrhaethadwy ac ogoneddus, wrth chi ennill diben eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Sancta
Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant i ti o arglwydd. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalene yn dod at y bedd, a'n gweld bod y maen wedi ei dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle y maent wedi ei roi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cyd-rhedeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych, a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei ben ef. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân, wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref, y 10fed adnod o'r 20fed bennod Efengyl Ioan. Dim ond un gair sy'n disgrifio sut dwi'n teimlo heddiw, a'r gair hwnnw yw hiraeth, y gair hwnnw sy'n anodd ei gyfieithu'n gryno iaith arall yn ôl y sôn. Dwi'n teimlo hiraeth am ryw fath o nolmalrwydd i ddychweled i fywyd beunyddiol. Dwi'n teimlo hiraeth am fod yn yr eglwys, enwedig heddiw ar Sul y Pasg. Dwi'n teimlo'r hiraeth am rannu yn y cymun bendigaid. Dwi'n teimlo'r hiraeth am y cyd-addoli a'r cyd-gymdeithasu. Dwi'n teimlo'r hiraeth am ymweld am teulu, rhywbeth fyddwn ni'n gwneud pob llun y Pasg, ond nid eleni. Dwi'n teimlo'r hiraeth am ddathlu llawenydd Pasg yr Arglwydd gyda'r eglwys yn ein ffordd arferol. Ac oherwydd heddiw yw'r diwrnod pwysicaf yn y flwyddyn eglwysig, y Sul sy'n rhoi ystyr a sylfaen gobaith i'n ffydd, sy'n sôn am fywyd newydd a dechreuadau newydd oherwydd goncwest Iesu Grist dros angau'r groes a'r bedd, teimlaf yr hiraeth hwn i'r byw. A dwi'n siŵr eich bod chwythau hefyd yn teimlo'r hiraeth hwn. Mae yna ran ohonof sy'n teimlo fy mod yn sefyll wrth y bedd yn yr ardd a gweld nad yw'r maen wedi dynnu eto, ac nad yw'r wawr eto wedi torri ar fore'r trydydd dydd. A'r gwir yw, dwi'n falch fy mod yn hiraethu am y pethau hyn oll, ac nid oes gennyf gywilydd o ddweud hynny'n gyhoeddus chwaith. Oherwydd hiraethwn am y bobl, am y llefydd, ac am y pethau hynny sydd o werth i ni, sy'n golygu rhywbeth i ni,
ac sy'n rhoi ystyr i'n bywydau. Byddwn ni'n poeni mwy petai na byddwn yn hiraethu am y pethau hyn. Byddai hynny'n golygu nad oedd y pethau hyn yn bwysig i mi yn y lle cyntaf. Amhosibl yw hiraethu am yr hyn sy'n arwynebol neu sy'n ddibwys yn ein bywydau, y pethau hynny nad ydym yn gweld eu heisiau. Mae hiraethu yn golygu bod gobaith yn fyw yn ein calonnau. Mae hiraethu yn golygu nad ydym wedi syrthio i ryw ddifaterwch sy'n llethu'r enaid. Mae hiraethu yn golygu nad ydym wedi ildio i anobaith a chyfarwyddo'n llwyr a'n ffordd newydd dros dro o fyw. Mae hiraethu yn golygu ein bod yn dal i ddisgwyl yn eiddgar am i'r wawr dorri a'r maen i gael ei dynnu ac i fywyd yr Iesu atgyfodedig ein meddiannu ni'n llwyr. Hiraethu am fywyd a byd sy'n well. Dyna'r hiraeth dyn ni'n rhannu ar hyn o bryd. Mentraf i ddweud bod hiraeth yn elfen bwysig o'n ffydd Gristionogol ac ni ddylwn ei ddiystyru. Mae lle i hiraeth, ac heddiw o dan ein hamgylchiadau presennol a ninnau'n cadw'r Pasg eleni mewn ffordd wahanol iawn, efallai bod ein teimladau a'n hiraeth ninnau heddiw yn llawer agosach i brofiadau Mair Magdalene a'r disgyblion eraill ar y Pasg cyntaf hwnnw, nag unrhyw Basg arall yr ydym wedi i'w cadw mwy na thebyg. Roedd profiadau Gwener y Groglith a marwolaeth ddirdynol Iesu ar groes wedi newid bywydau'r disgyblion mewn amrant. Pan osodwyd corff Iesu yn y bedd ac fe dreiglwyd y maen dros ei ogoriad, fe claddwyd holl obeithion y disgyblion. Roedd pob un ohonynt wedi rhoi eu cyfan i Iesu ac i'r gwaith o'i ganlyn ef. Roedd ei hymddiried ynddo yn llwyr. Roedd ei haberth iddo yn gostus. Roedd ei ffyddlondeb iddo yn ddi-ildio. Ac i beth? I gael ei siomi'n llwyr gan drychineb a methiant y groes. I gael ei llethu gan deimladau ei bod wedi pwyllo gan ei harglwydd a'i hathro. Bod ei holl ymdrechion nhw wedi bod yn ddiwerth ac yn ddi-sail. Wedi'r cyfan, petai Iesu yn wir waredwr, ni fyddai wedi caniatáu iddo hi'n farw ar groes, os bosib. Cofiwn eiriau rhai oedd yn gwatwar Iesu pan oedd ar y groes. Fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Wedi'r groes, roedd ffydd y disgyblion yn Iesu'n deilchion. Ond yr oedd un peth oedd yn ei cynnal yng nghanol ei siom a'i galar. Roedd un peth oedd yn ei cynnal ar ôl y groes ar ddydd Gwener y Groglith, a hynny oedd ei hiraeth am ei harglwydd. Gweithaf popeth, roedd ganddynt ei hiraeth, ac yn ei hiraeth y deithant i weld rhyfeddol wyrth y bedd gwag a'r atgyfodiad. Meddyliwch am Mair Magdalene. Beth ar wyneb y ddeia roedd wedi peri ddi ymlwybro yn oriau mân y bore tra oedd hi'n eto'n dywyll i'r bedd. Ei cholled a'i hiraeth mwy na thebyg. Yn wahanol iawn i'r tair efengil arall, nid mynd i eneinio corff Iesu yr oedd Mair Magdalene yn efengil Ioan. Roedd hi'n mynd yno ar ei phen ei hun oherwydd ei hiraeth. Ac oherwydd ei hiraeth, daeth i weld bod maen y bedd wedi ei dynnu. Ond yr oedd gormod o ofn iddi mentro'n bellach. Felly aeth yn syth i Mofyn, Seimon Pedr ac Ioan. Rhuthrodd y tri at y bedd, aeth Pedr i mewn yn gyntaf, wedyn Ioan, a darganfod bod y bedd yn gwag, ond am y llieiniau oedd yn gorwedd yno, lle gynt y gosodwyd corff Iesu. Pan welodd Ioan hyn, gwelodd ac fe gredodd. Fe wyddom iddo weld y llieiniau, ond ni wyddom beth a gredodd. A'i credu fod Iesu wedi gyfodi a wnaeth, neu credu honiad Mair Magdalene fod rhywun wedi dod a chymryd corff yr arglwydd allan o'r bedd. Ni allwn fod yn sicr, oherwydd yn syth ar ôl y geiriau hyn, fe gawn
nid oeddent eto wedi deall bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Y gwir yw, roedd pawb mewn pembleth y bore hwnnw. Yn ansicr beth i'w feddwl, na chwaith beth i gredu yn wyneb ffaith y bedd gwag. Yn bendant, doedd dim llawer o lawenydd y bore Pasg cyntaf hwnnw. Roedd yr hiraeth yno, roedd y siom yno, roedd y galar yno, roedd y pembleth a'r cwestiynau yno, ond doedd dim llawenydd. Ac fe orffennodd yr Efengil heddiw gyda'r adnod rhyfedd, yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Nid yn ôl adref dan neidio a dawnsio a moli Duw, a'i colonnau'n gorlifo a gorfoledd a llawenydd yr atgyfodiad, ond mewn pembleth a hiraeth. Fel ninnau heddiw, yn ei cartref y cadwodd y disgyblion ei Pasg cyntaf, a hynny yn ei hiraeth am yr arglwydd. Ond fe arosodd Mair Magdalene wrth lan y bedd yn wylo, ac fe gawn y stori hyfrytaf yn yr Efengylau, yr Iesu atgyfodedig yn dod i Mair yn ei hiraeth ac yn gofyn iddi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Fe gamgymerodd Mair Iesu fel y garddwr, dim ond ar ôl i Iesu lefaru ei henw a dweud Mair, fe ddaeth i sylweddoli mae'r un oedd yn siarad â hi oedd Iesu, yr un yr oedd hi'n hyreithi amdano, a'i hathro, a'i harglwydd. Trodd ei hiraeth yn llawenydd, ac aeth ar ei hinion i ddweud wrth weddill y disgyblion, yr oedd wedi gweld yr arglwydd. Yn araf deg, fe drodd hiraeth y disgyblion yn llawenydd, wrth iddynt, un ar ôl y llall, ddod i sylweddoli fod Iesu wedi gyfodi, fod Iesu wedi gorchfygu. Nid y groes, marwolaeth a'r bedd sy'n cael y gair olaf, ond Iesu Grist, arglwydd bywyd, yr un sy'n llefaru ei eiriau o dangnefedd i ni yng nghanol ein hiraeth. Efallai teimlwn heddiw nad yw'n Sul y Pasg, a bod y mae'n heb ei symud, a'r wawr heb dorri eto, ac mae arnom hiraeth. Ond cofiwn fod ein hiraeth yn seiliedig ar obaith, y gobaith mae'r dywyrnod hwn yn ei rhoi i ni, y gobaith bywiol a ddaw trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, y gobaith sy'n dweud wrthym, ar ôl dioddefaint y groes, fe ddaw, cam wrth gam, bywyd newydd sy'n tarddu o wacder y bedd ar fore'r trydydd dydd, ond i ni ei adnabod yn ein hiraeth. Amen. Credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Pilat, a groeshoeliwyd a fu farw ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Trwy
Gweddiwn heddiw yn llawenydd yr atgyfodiad, ac yng ngrym yr arglwydd atgyfodedig. Mae'r ymdrech drosodd daeth y dydd, cyfododd Crist o'r bedd yn rhydd, gyd ganwn bawb o deulu'r ffydd. Alleluia. Nerthad eglwys i fod yn gorff Crist ar waith yn y byd. Iachau'n rhwygiadau a'n amerffeithrwydd, adeilada ni yn gorff yn y byd sy'n adlewyrchu ei gorff gogoneddus ef. Dyro ras i weinidogion yr efengil, lleig ac ordeiniedig, wrth iddynt cyhoeddi neges yr atgyfodiad yng nghanol yr heriau sydd yn ein hwynebu yn unigolion, yn eglwys ac yn genedl. Gweddiwn dros arweinwyr yr eglwys, dros John, Archesgob Cymru, a thros Jiwn a'n hesgob. Roeddynt ddoethineb wrth iddynt liwio'r eglwys trwy y cyfnod hwn. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gweddiwn y bydd llawenydd a neges yr atgyfodiad yn wybyddus ledled y byd, ac ysbrydola rheini sy'n arwain cenhedloedd y ddeiar, i weithio dros gyfiawnder a thegwch ymhlith holl wledydd y ddeiar, ac i weithio gyda'i gilydd i frwydro yn erbyn Covid-19, i rannu adnoddau ac arbenigaeth lles y ddynol ryw gyfan. Bydded i bob ymdrech ddynol ddod yn rhan o'r greadigaeth newydd ac o'r bywyd nad oes terfyn arno. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Ar yr uchelwyl hon, pan na allwn ddathlu gydag aelodau o'n teuluoedd yn ein ffordd arferol, gweddiwn dros aelodau o'n teuluoedd a'n ffrindiau lle bynnag y bont. Cynorthwya ni oll i werthawrogi'r hyn sy'n bwysig i ni a llygaid newydd. Drwy gynnig a derbyn pardwn lle gwnaed cam, bydded i ni gyd brofi llawnder bywyd y Pasg. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Dyro i bawb sydd yn dioddef wybod lle y ceir gwir iachad, i feddyliau cythryblus, ac adfer gobaith i yneidiau trallodus a gofidus. Mewn ened o dywelwch, cofiwn y rhai egwyddom ni amdanynt sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Dros gleifion y plwy, dros y rhai sydd yn treulio'r dydd hwn mewn ysbyty, cartref preswyl neu gartref nyrsio. Rho dy fedr i feddygon a phawb sy'n gofalu ar ôl eraill, o dan amgylchiadau anos na'r arfer. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Wrth i ni lawenhau yn atgyfodiad Crist ein gwaredwr, gweddiwn dros bawb sydd fel yntau wedi dioddef marwolaeth y corff. Gweddiwn y bydd y grym a'i cododd ef o'r bedd yn rhoeddynt wythau rhan yn ei fuddugoliaeth dros angau ac yn ei fywyd atgyfodedig am byth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Wedi'n codi gyda Christ ac wedi'n llenwi ar bywyd newydd, gweddiwn fel ei bobl ar y ddeiar. Y trydydd dydd fe ddaeth o'r bedd, gwirawdur ein tragwyddol hedd, cyd seiniwn oll mewn llawen wedd. Alleluia. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, alleluia. Bydded i'r holl alluog Dduw a roddodd i ni'r fuddugoliaeth trwy atgyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, rhoi i chwi lawenydd a thangnefedd wrth gredu. A bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.